fórstí chus táisih donnach an seomar sólih agus inniu tá chun léfaoi dúanála. Seo agat dúáinála. Rudí deasa. Cad I cheam sibse? Daithnín si libh. Well, lébann scéal, bhain lear, agus feicimid chécho jazz, agus chécho iontoch, agus chécho simúl is tá dúanála. Tarlo? Seo agat dúanála. Údar Alejandro Algara, léráidí Daniel Howard, Deara agus legan amach Gemser Publications SL, Bunlagan Gemser Publications SL. Ba I Moira I Joaquin a daistig go gailge agus ba ein gúm a dailsig. Seo agat dúanála. A bhuí leis na dúanála can nítar smacht líon na bheithidí a bhíon I roinntmha chóras. Ondúin garí. Mór a daobh a bhuachalí agus a chalíní. Gabhaigh I le agus nábíoch fatí soribh, mar ní chuir dóigh mé se sibh. Éonseoigh mé gach ile rud díobh faoi héal an dúanála. Is cínte ghuacha sibh dúanála éagsúla. I bheogas mhór an talamh, an mála, nó na síon na líonta. A bhailh a áil amach conas a bharramíd, conas a lorgaíimiid bia, conas a dhéanamíd ó líonta. Éistigh go cuairmach agus tacaigh lom an achtra íontach seo. Fechan sin agus é a lár a líon. Hús go háirt sa chrán. Ngarí éigen fech, agus an páis an búchal, agus an chalín, agus an breanú an ísar. Ocht gos. Tois go bhfuil 8 gos oring ní honin sinne, dúanála agus feithidí eile. Rá chuid atá in árgorp. An gcuid tosaí, an cephalotórax, fásan na cosa, go leor súl agus an béal. A chúl tá bolog site. Tá bolog sin lán a chnapáin a dr. Sneamhadáin. Úsáidtear iad chun siada a dhéanamh, agus is leis an siada sin a dhéanamíd ó líonta. Is é seo an cephalotórax agam. An seo tá 8 súl, 8 gos agus béal agam. Fech? Ceann mór agus 3 chin beaga. So sin I cethar agus I cethar an taobh hawl. Agus bheith 8 gos a héan, a 2, a 3, a cethar, a 5, a 6, a 7, a 8. Fech tá 8 gos ada huaracha orm. Ma bholog tá Sneamhadáin agam chun siada a dhéanamh. Fech hí san sin a dhéantar an siada. Is mó na maná ná na fear. An rá ris agad go mrachan méid agus cro dúanála cé acu furin nó buinean iad. Is mó agus is ráire a gcónaí an bham ná an dad. Uaireanta bíonn Jeffar an mhór atartha. Tá bolog ráir crin ag an máthair agus bíonn sé daite uaireanta freisin. Bolach bíide céal fada atá ag an athair agus ní bhíonn na dachan a chó jazz céine. Maran an dúanála buinean níos foiidean an ceann furin. Nach mór an trúa é sin. Fechar ag sí chó mór sin gomparáid leis an dad. Fechar sé chó beag sin. Fechar sé teach le bláchan agus brontan is beag di. Líon a dhéanamh. Úsáid an roinnt dúanála líon chun feithidí a ghabháil. Sé sin a dhéanam féin. Bhí is agam chun is líon a dhéanamh ón uair a tháinig mé an saoil. Tháinig sé chugam go nádúrtha, níor bhún aon duine dom é. Úsáid am siada a hagan ó a Sneamhadáin chun é a dhéanamh. Banam síne as an siada le chosa agus crocham ón snátha siada. An sin bíman an drapa suas agus an nuas air.
Dús déanam frám amach, agus an sin chum go leor snáhanna eile leis ón leor amach go dtí an timil. Bhíon cuma bhíseach an sin. Snáhanna speisialta atá sa chro bhíseach seo. Tá sí gramachach. Agus é dhéana féach agus na písaí an seo dús bóra agus an sin ag tosíonn si agus bíonn si gobar amach. Agus fech an bach. É getselt mar agus bheith níorháil é siú dul isteach agus bheith gramathe hananta. Mara a brian an líon. Well, tan líon seo genta. Inis síigh mé ina lár, chuirg mé mar chosa ina snáhan na móra mar seo agus fanigh mé. Seo chug in Lauvenberg ach tá tá leis níorghramigh sé sa líon. Cad é seo. Braham glúiseocht mhór. Rithim trasan an líon, tá is an conas mo chosa a legan áitina nach bhfuil gramachach agus féach seo. Tá caol ghurum mhór a bhostús na snáhanna. Nach bláán béla seo dom. Ann dinéir. Cinálacha líonta. Is omí cinál líon dúanála a dhéantar seachas an sais a dhéanamse. Déanana dúanála áirithe líonta chothramánacha, chun prabhaint as na fehidí bega a éitlín in níos ón talamh. Mar an dúanála eile a bholach le stid de líon atá cosúil le talán. Nuair a hiúlann fehidí ar nó seangáin agus círóga le stid in na taláin sin, bíonn sé éasca breth orthú. Déanana dúanála eile líonta mínéata, lán le snáhanna gramacha áit a mertar ar éhidí. Tá dúántí a cheann díobh sin mar déanann sé líonta a gúnaí seomra ar fudan tí. Feic ceann go háir agus tá fehidí gaitil sús san éir agus go tuban búlann sé gon an líon. nó fech talán an agus bin na seangáin ag siúil timpeall nó círóg agus siúlann siad isteach agus an sin bertar orthú. Fech an ceann bheith muidna sa teach. Seo fech hús a chúine sa tríontáin nach bhfuil. An dúán isce. Tá saoil íontach ag carolum. Tá tain dúanála a dhéanaan a teach siada faoin isce. Déanann si líon a bhfuil croch cligéir i meas na blandaí agus é lán na bolgáin air. An príonn si na bolgáin ón gladaí i do gúirí chlúibh a corp. Cahan mar chara an cuid is mó dá saoil leis dit an chlog seo. Ag fannacht chun breth ar ihead nó íosc beag i theochaí gar di. Tá na chud páistí ar an saoil faoin isce freisin. Tá sin an líon. Sais ceirclach mór, Is fé tá na PCR gramathe lei agus bíonn sin an siúil go deas cuairmach agus an sin crachan si féin agus bogan an téir ónna corp agus isteach is líontar éis sin. Brú tar an isce amach. Cuid de harénos agus an sin fech na héas ten si isteach beagán in an sin agus is féidir lei na héis go áil. Gach sort siada. Déanann dúanála a lán cinálacha éagsúla siada. Is féidirling snáhanna laga nó láidrethe, gramacha nó sleamhna, tua nó tannaí a dhéanamh. Nuair a glúisimid ar flandaí nóair an talamh, tugamid linn snátha de chiad a láidir nach bhfuil gramachach, ar a dtugtar an snátha sábhála, ar agla go ditamís. Nógur bhíon ling dul ar ais go dtí áid éigen. Úsáid mín gá chinál siada nuair a dhéanamid an cocún siada ina gcuirmid argod uimhecha. An taobh mo tá sí bra tiúh láidir agus deachar teach tríd. Ar an taobh istí áfach tá siad a bog chun na huimhecha a chosint. Fech tá an ceann seo ag bog a timpeall agus an siad a sábháile agus go féidir leis fille ar a líon. Agus fech tá stigann sin tá siad a deas bog in aice leis na huimhecha
agus sin chuirtar ceann mór láidir an taobh amach. Má an scuig na huimhecha sláán sábháilte. Am dinéir. Fechar éidir dúan alla. Feice tú go bhfuil rá géag atá anchosúla cos a bege. Cabhraíonn siad sin linn chun argad bí a bhreath agus a bheas. Díreach an aice len ar méil tá rá rud eile a bhfuil cumann dealadh orthu. Nuair a bheir mé graim ar ahead chur mé paralís le beagán nimhe ón na dealga seo. Cas mé téad a láidre siad timpeall agus chur mé installadh de leacht speisialta isteach ann, rud a aithríonn ina gheoch bí é. Ólan dúan alla coileoga in ionad iad ithe. Fech, tá sé chun sin cháisteach agus é hú amach. Buachalaí buartha. Ní hamháin go bhfuil an dúan alla fuair an beag agus saoil gear aige, ach bíonn feibanna eile ag an gréitúir bocht freisin. Ní a gcónaí a chur na chalín fáilte ribhe, mar níl réirt na súl go maith aici, agus uaireanta ceapann si gur feithid é agus gur ábhar sopéir atá chucaí. Bíonn ar an dúan alla fear an cúpla clasa oibriú chun teach na naca lé gan é féin a chur a mhail báis. Déan an cuid acu dása speisialta de, bear an cuid eile acu brontanas, coileog faoi chlúdach siada, chucaí, cuid eile acu fanatí go dtí nach méid ocras orthaí, ach bíonn an mí ar chuid de na buachalaí a gcónaí agus críochnaíonn siad a saoil mar bhéile ag a galíní. Sin mar bhíonn an saoil ag dúan alla. Pú, don téireachtas na buachalaí, cá méadháil. Mála chun na huimhecha a chosint. Tar éis don mháthair tamil a chahabh leis an athair, bíonn si ré chun baisc uimhecha a bhreith. Leagann si na huimhecha leis dit do bhála siada. Tá mála seo anláidir, agus beagán dorcha ar an taobh mó, agus bíonn si deacair ar ghadathe dul isteach ann. Ar an taobh istí, tá siad a chomh bog le holann chodáis. Tréig an máithreacha áirithe na málaí nuair a bhíonn siad déanta acu, ach go raibh máithreacha eile dá líonta iad chun iad a chosint. Cuid eile fós imprím siad leistíor díobh ar a sníomhadáin, éiríonn máithreacha eile as a bheith ag ithe agus iompríonn siad na málaí timpeall ina méal. A le héad! Ceann amháin ag seach fágann siad na huimhecha áid dégan, be ar géig. Fech máthar eile agus chun siad na huimhecha go léir ar a líon, áid go féidir lí súla chuneal orthu. Máthar eile agus fech, si gramthir as níomhadáin si hir ar chúl a curpan sin. As máthar eile, seach sa bhéh lo, áit méid si go deas sláán compórdeach. Bailí éagsúla. An tailech nua. Tar éis tamil, tá an dúan alla bíideach amachchas gach óbh. Iad ile anchosúla na dismathirí, ach anmheog ar fad. Ar dús, fanann siad le chéile. Tá an dúan alla áirithe ar anmha dá báistí. Mar hampla, iompríonn siad ar an mollag sa chaoi nach rachaigh aon cheann acu ar stré, nó comádann siad súl orthu i líon dúan alla a dhéanann siad go speisialta dóibh. Nuair bhíonn siad fásta sús bheagán, caitheann gach dúan alla beag snátha siad san air agus ligeann siad don ré iad a iompar lé ag eitilt. Eitlíonn cuid acu cúpla méadar, ach tá cuid eile a theaistelíonn cúpla kiloméadar ar an mealach seo. Ach an sníomh an mór fad a písa siada, agus bearn an gléir sin, tá ag bunan sin agus a raig lo sús san air. Agus ní bhíon is acu, cé cho fad is bheith a aistear, sola ditan siad a nús. As tá nó, ar lála gaí mór láidir, an prítar iad a bhad níos fuide. Gus fech ar mamíonn sin rá, Slán! Gan dair go gealamh.
ahrathe crackan. Díreach mar a hálín le fehidí eile, is gád in na dúanála a grackan a chur díomh de réir mar a ásan siad. Nuair bhíonn siad ullmh chuige, déanann siad crackan nua listí den sean crackan. An sin séadan siad a gcorp go dtí go scoiltin an sean crackan síos an drim. Tá gan na dúanála amach tríd an scoilt sin, agus bléasc ullmh fáca ina dhí aige. Seans go bhac tú ceann díobh sin, agus tú ag siúil faoin dua. Tá crackan nua níos buige agus níos mó ná an sean cheann, agus sola dormíonn sé tá bíonn an dúanála an deis chun fás. Agus an scoilt mór agus tá sé teachtach as a sean crackan an sin. Sin sean crackan, tá sé treis fás inis leis an grackan nua. A lán súl agus ripí clúibh. Rud íontach faoin dúanála ná méid súl atá agin. Tá rá thúil ag cuideaching, ceithre nó 6 cín ag cuid eile, agus gnách gur 8 súl a bhín agin. Siad an dá thúil thosaigh na cíne smó de gná. Níl raach na súl go maith agin, ach tá bua brá tail agin. Na gach ceann na ribí clúibh ar gcorp agus ar gosa feimid ólas ar gach choiríil sa líon agus ar gach glúiseacht ó ngé. Úsáid míid ribí eile chun bolle rudí áil. Níl na súla chomá sin. An spéachlaíar. Ach an tail. Tá sin anna bha. Mothíonn siad rudí. Sealgarí gan líon. Dúanála áirithe ní an siad ina stac ag fannacht thart chun breth ar ihidí. Dúanála léime agus foiil dúan iad sin. Téann siad sa tóir ar ihidí agus nuair atá siad naca lo léimeann siad orthu agus itheann siad iad. Van an dúan portán i meas na mláhanna, iad a bholach faoi gath a thógann siad orthu féin atá cho cosúil le dath na betal nach féidir le daoine iad eáil go fiú. Nuair hagan bach fiog nó féileáin ag lorg nechtar. Boom! Léimeann na dúman all amach go gasta agus bearann siad graim scrogal orthu sa chi nach féidir lo éiliú. An ceann seo, bheach sí an nós an dachan sin a ráis agus tá sí sleann agus gon an brethir an meach an sin. Sin ceann tá teachta nu son éir, agus an ceann sin tá sé léimt. Agus súla go breth ar an péileáin an sin. Níl mí cho holg sin. Béidir gur chúla tú scéalta fáis faoi ruúan alla nimhnacha a bhain an graim as daine agus a chortaíonn iad. Le féarna níl ionan ach feithead eile. Ní an siimiid aon duine ach cos níimiid sin féin má bhíimiid a mail nó má eicimiid ar go páistí faoi ionsaí. Tá roinnt dúanála tá contúirteach, an bhaintrach dubh agus na tarantulaí mar hampla. Ach ba chóir dit bheith cuairmach agus gang choristeach ar éon dúanála a eicinn tú faoin tua. Go dainn, déanamid las na timpachta mar gheall ar an irid sin feithidí a itheimiid. Tá súlagan go bhaint sibh taitneamh a scéal ormathe. Sláánna go fóil a chalíní agus a bhuachalaí. Slán bheith. Sin an bhaintrach. Da sin ar cúil bínas ach a gúil si sin dan téir sin an tarantula an sin. Ceann díobh. Féarací sa múla faoi dúanála. Tá breis is 10,000 spéisiís éagsúil dúanála ann. Feitear iad a bhórmhór na néchórais talún ach níl cóluínú déanta acu ar héimpelacht an éir ná na farige. Níl siad mór. Idir le centiméadar agus 25 centiméadar an méid atá antú. Ag chur fad na gos san áireamh. Tá siad an dúanála éitrim ach an láidir. I bhfad níos láidre nach cruach. Le blianta fada tá daoine ag éire snáithín saorga a dhéanamh meach tréthe speisialta hiada an dúanála ann ach tá ag teip orthú. Is beag náhat nádúrtha a bhíon ag dúanála.
Siad na héin agus na bacha a héin sa tóir orthú is mó bail dóibh. Dahan na neódracha a bhín orthú de ná, rud a cheabhraíonn lo iad féin a chur a bholach ón a gcuid naide. Éilíonn cuid acu ón na naide trí fannacht a bholach a bhád ó lár an líon leis tide a ghuileog hiram nó sti faoi chéag. Is éan arán iad formhór na nuanala, agus ní churann sé isteach ná amach orthú bail eile dá spéisiís féin a ithe. Ach tá dúanala eile ann a chur an chomhlúdar nó pobal le chéile. Ní chomhlúdar casta a bhín i gceist mar a bhín ag seangáin agus termítí. An chomhlúdar na nuanala rainan siad an chreach le chéile. Bíonn de bhain táiste ag an chomhlúdar seo gur féidir le líonta olmhóra a chur le chéile. Feol i teoirí i na dúanala seach a spéisiís amháin a aimsíodh le déanaí ar luibhithirí iad. Úsáideann siad réimse leathan stratéisi chun seilg a dhéanamh. Déanann siad líonta, déanann siad gastaí toláin, caitheann siad líonta gramthacha, fanann siad a chreach a meas na mláhanna, théann siad sa tóir ar éithidí agus léim an orthú, churn siad cro agus geití seangáin orthú féin chun marachtáil lo agus an sin iad ithe. Tá siad seifdúil agus cliste. Faoi láthair, whoops, brunner for sin. 3, 2, 1. Faoi láthair tá taide á dhéanamh ar nimh na nuanala féacht an bhéadhí í úsáid mar ithe siad ná dúrtha. Tá taide á dhéanamh freisin ar nimh na nuanala maidir leis an leas a déadhí a bhaint as i gcuirsaí leish, an trid in éideann galar crí agus galar an néarchóiris, galar Alzheimer mar hampla. So, seo agad dúanala rá sláánni. Bíonn spéisiúil. Súil an gur háte libh agus tá mit nó búla libéis céad scéal eile. Fannig í slán.